Tá Lá Fhéile Bríde ar na Pacáiste, agus lór misil a daltaí is Scoil Rann an Luinnigh agus Scoil Rann a Feirste faoin bhean speisialta seo. Rugadh níl bríd gundaigh an lú a haisi a chuid is smó de na síl a gundaigh hialdara. Nuair a bhí sí ag chuala sí níl Padraig ag cant agus sprog sé í. Tá go leor sean scéalta fa níl bríd agus neart tú deisiún a bhaine le Lá Fhéile Bríde. Thacu sí a bheith ina ban réalta. Le bhain bhaid níl bríd ar cuirt ar bhíor leabaí an weis agus ring sí crás as féithe dó. Bhíní sí dó gur ísa buas ar an crás. Díar an fear tin ar bríd é a bháistús luair sé buas. Agus le gí isteach bríd bhaine, sé a bethe na ráhuiisce. Bhí sí ag ionta cardú le dia agus bhí sí geirí seafabal a chursúas agus chuir sí go ddíonraí le eiltáú ach dúirt an rí an méid atá tá ebalta dhéanú le do chlácha sin an méid táú aintú nuair a chuir sí an chlácha síos chuir sé bhí sé ionta mór an sin agus fuair sí le mór táú. Bhí ní bríd ebalta an tála sin na eil don seafabal. Jo Macaí, Nuacht Cúla4, Scoil Rann an Luinnigh agus Scoil Labhair Joseph ran a Feirste.